Поэзия мені мен егіз бедің, сен мені сезесің бе, неге іздедім? Алауыртқан таңдардан сен іздедім, қарауытқан таулардан сен іздедім деп түн қатып, ой көгінен өлең іздеген орта буын шайырларда ортамыздан. Олай болса сахнаға Ильяс Мұқай, Сұлтан Дәулетхан, Айнұр Жаппарқұлова, Ерғанат Кеңесбекұлы, Салтанат Смағұл деген шақырамыз. Сенің шерткенің домбыра, менің шеккенім шер мекен, бір ғұмырдегі сорлыға ортақ қып неге берді екен. Сенің көңілің аспанда, менің өңірім қара жер, аңсарың ауған асқарға қош айтыспай-ақ бара бер. Сен ұста бұлттың етегін, сүрлеуім менің мың сынақ, көрерге көніп кетермін, жүремін кімнен құн сұрап. Күн боп шық елең алаңнан, жақсыға жоқ қой таласым, делі құлылау дегенмен желмен де табам жарасым. Кетсең кетенді желікпе, көк болсын менің тұрағым, сорымды сүйген кейіпте сары бел болып тұрамын. Жұлдыз өмір деп ылайық, үздіге бермей бар енді, бұдан соң мекен қылайық екеуміз екі әлемді. Сенің шерткенің домбыра, менің шеккенім шер мекен, бір ғұмырдегі сорлыға ортақ қып неге берді екен. Сенің көңілің аспанда, менің өңірім қара жер, аңсарың ауған асқарға қош айтыспай-ақ бара бер. Қала жақ, аспан ашық, шағын кеңсе, тіршілік бұлғаққаса барымды өлше, әп әйбәт монитордан қалқып шығып, жанарын жәудіретіп жаным келсе, қабағы келіп жеткен қарлығаш мұң, жанары жүрегі ғой қарлығаштың. Жүрегін, жүрегін айт Кәусарындай оңаша манаураған таңғы бақтың. Келеді, келер бір күн жаным менің, кеудемде күмбір қаққан әнім керім. Келеді, келеді ол келеді де атады бақты боп таңым менің. Әй жырла, егілші бір ақын жүрек, кешіккен көктемімді шақыршы кеп. Мен сүйем, сүйем оны, сүйіп өтем алғашқы рет, ал сосын ақырғы рет. Тіршілік үстел үсті шағын кеңсе, телміріп терезеден сағым көрсе, ой кенет есік ашып сәл жымиып жанарын жәудіретіп жаным келсе. Ауылымыз ақ түтек қаңтар ақпан, жол бітелген хабар жоқ шар тараптан. Ештеңеге қарамай қарагермен тартар едім сен жаққа, Салтанатжан, ойыңда жүрсем егер. Ұмытылмай ойыңда жүрсем егер, қарағаштан табылам шын сене бер. Ең алғашқы танысқан күндегідей күн туар ма, кездессек нұр сөбелер. Жүректер әнге салып шаттанғанда, жүректер әнге салып естен шығар бұл құстың әуре санық. Жүрсең болды жанымда ерке құсым, басқасынан бұлаған өлмес арып, төзіммен тірлік кешер. Сабыр сақтап төзіммен тірлік кешер, билікшілге бас ұрмай құлдық десер. Қызметке де қол сүлтеп ағатайын күйін кешсе, Мәжнүннің дүрлік бесел, е оны жыңғаққан дер. Күмәншіл жұрт, е оны жыңғаққан дер. Тұрмаған соң басында зіл батпан жер, жалынатқан жүректің ұшқындарын жеткізсе екен өзіңе. Зырғаққан жел қошығып жаратқанның, жырларымды қошығып жаратқанның. Қабыл алсаң сейілер қабақтан мұң, бір үмітпен отырмын көзімделмей, соңғы түнін өткізіп сарақпанның. Көктемім қайда жүрсің? Сәлем, кешір, бұл мен ғой, таңдың ба? Ессіз қоңырау шалпын тағымында,
Осы да өз санамда қалып қойған, ал қалғаны сіңгендей бәрі ғұмға. Еске салдың демеші, нені күнім. Білмейм, тағы ойладым сені бүгін. Селт еткізіп қойдыма сезіміңді, телефоннан естілген менің үнім. Туф, не болды? Желіде қайдағы шу? Неткен қиын тарихпен байланысу? Есіңде ме көп еді арманымыз? Тіпті ойда болатын айға душу. Сол бір сәттер түсімде сан оралар. Сол баяғы өніңмен тағы орап ал. Өзгеріпсің, даусыңда салмақтылық, ал менде бүрік емес ақ орамал. Армандарға ұласып арман бүгін, кешіп жүрміз дүниенің жалған күнін. Кешір, өзіңді мезгілсіз мазаладым. Дұрыс еді тарих боп қалғандығың. Мейлі сенің есіңде қалмасам да, сен мен үшін қымбатсың әрқашанда. Мейлі қоңырау шалмасаң да, өткен күнге оралшы андасанда. Сау бол емес сен тағы пока дедің, бұрынғыдай демедің әп әдемім. Ал, аман бол өзіңнің өміріңде, мен бақытты етемін жат әлемін. Сөзімді тыңда сеніп қарағым, төзімнің бұзып берік қамалын, өмірден дөңді өзіңді көріп, сармайдай еріп барамын. Тал бойың тұнып қылыққа керім, тұмадай жаның тұнықпа дедім, көркіне көптің көз байланса да, өзімді бұлай ұмытпа бедім. Қалғандай құрып амалым менің, тоқсар тағдыр таланым бедің, өзіңді көріп ұмыттым бәрін, жаз жазиралы жамалым менің. Жаныма жарық өң бірі келдің, толқындай толқып тербеле бердім. Өмірге мына өзіңді жаным, көруге ғана келмеген едім. Сондықтан көңіл танысатындай, қос жүрек мәңгі табысатындай, қасымнан қалқам ұзасаң егер, басымнан менің бақшатындай. Ақ қардан әппақ құлын денелім, күннен де көркем күлімдегенің, бауырыма басып аймалар едім, ауылыңа қашан орын келемін. Фариза, Фариза жан Фариза қыз, өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Шыдай-шыдай ақыры жалығармыз, бірімізден біріміз арылармыз. Біздерді де жоқтайтын жан болса кер, шаң басқан архивтерден табыларымыз деген ақынның әйгілі өлеңін сазгер Әбиірбек Тінәлі кейін ғажап әнге айналдырды. Осы әнді орындауға сахнаға арқаның аяулы әнші қызы Нұрлытаң Саят қызын шақырамыз. Жоқ тайтан
Çağ baskan arşivlerden tablarımız, tablarımız. Sen menney bilesin be, bilesin be, jan ekin men şaralmağan küresüge, şıday jürüp ötürüp külesin de. Jüresin de koyasın, külesin de, jüresin de. Bir terem kevdemden bir aşalı tastağısa kiledi küresingey feriz aşan sen sonu bilesin be, bilesin be. Janarımda tomman men tomşaladım serpesey üsülüp tursa dağı şigetinin kazaktın dost tabama kızda bulsan men sağan mongşağamın, mongşağamın. Ağırlar dem oylap bem mongşağalim kızda bulsan men sağan mongşağamın, mongşağamın. Momun nedim, jaqsı edim, uyan edim, atta büttem oğullardan kıya bile. Yindi menney kau karsız kurashudan jıya birgim kiledi, jıya birgim, jıya birgim. Mandayımdan sıypağan jan bolsa eger, yindi kalgan ömrümde kıyar edim, kıyar edim. Feriza, feriza jan, feriza kız, ömürde akındardın ber jalgız. Tom tom bulup dükkündey
тұрмасақ та шаң басқан архивтерден табылармыз, табылармыз. Бәрекелді нұрлы таң, әнің шарықтай берсін.